Hola, bienvenidos a un nuevo capítulo de Odontología para Pacientes. En este episodio veremos un tema que aqueja a muchas personas en la actualidad y también lo puedes estar padeciendo tú. El bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es un trastorno que se caracteriza por el apretar involuntario de los dientes y la fricción entre ellos, lo que puede ocurrir tanto mientras se está despierto como dormido. ¿Cuáles son las causas del bruxismo? Las causas del bruxismo no se comprenden del todo, pero se cree que son una combinación de factores genéticos, psicológicos y ambientales. Algunos de los posibles desencadenantes incluyen estrés y ansiedad. El estrés y la ansiedad son factores de riesgo comunes para el bruxismo. Trastornos del sueño. Ciertos trastornos del sueño, como la apnea del sueño, pueden contribuir al bruxismo. Medicamentos. Algunos medicamentos pueden tener como efecto secundario el bruxismo. Maloclusión dental. Una mordida incorrecta o maloclusión dental puede contribuir al bruxismo. Síntomas. Desgaste dental. El bruxismo puede desgastar los dientes, haciéndolos más pequeños, delgados y agrietados. Dolor en la mandíbula y en los músculos faciales. Se puede producir dolor en la mandíbula, en los músculos faciales y en las articulaciones temporomandibulares. Sensibilidad dental. Se puede aumentar la sensibilidad dental al frío, al calor y a los alimentos dulces o ácidos. Dolor de cabeza. El bruxismo puede causar dolor de cabeza, especialmente en la sien o en las sienes. Dificultad para dormir. El bruxismo puede interrumpir el sueño y causar insomnio. Tratamiento. El tratamiento del bruxismo depende de la causa y la gravedad de los síntomas. En algunos casos, no se requiere tratamiento. Sin embargo, si el bruxismo está causando problemas dentales o dolor, tu dentista te recomendará un tratamiento que puede ser férulas dentales, que son protectores bucales que se colocan sobre los dientes para evitar que rechinen o se aprieten y también con esto prevenir su desgaste. Terapia de relajación. La terapia de relajación, como el yoga o la meditación, puede ayudar a reducir el estrés y la ansiedad, que son factores desencadenantes comunes del bruxismo. Cambios en el estilo de vida. Evitar la cafeína y el alcohol antes de acostarse. Establecer un horario de sueño regular y hacer ejercicio regularmente puede ayudar a reducir el bruxismo. Tratamiento para trastornos del sueño. Si el bruxismo está asociado a un trastorno del sueño, como la apnea del sueño, el tratamiento del trastorno del sueño puede ayudar a mejorar el bruxismo. La toxina botulínica puede ser otra alternativa. En algunos casos graves, se puede inyectar toxina botulínica en los músculos de la mandíbula para ayudar a relajarlos y reducir el bruxismo. Recuerda, es importante consultar con tu dentista para determinar la causa del bruxismo y recibir el tratamiento adecuado. El tratamiento temprano puede ayudar a prevenir daños en los dientes y otros problemas. Para poder prevenir el bruxismo, es importante llevar una vida ordenada y relajada. Siguiendo estos consejos podrás prevenir este trastorno. Si te gustó este video y la información te fue de utilidad, no dudes en darnos tu likes, y si no estás suscrito te invito a suscribirte, dándole también a la campanita para que estés atento a un nuevo video de odontología para pacientes. Nos vemos.